Halo, aku paket naonnya. Siapa ya paket deui? Paket wae aing loba paket. Paket kok burat ieu mah leutik ge. Letik-letik. Wah, leutik-leutik baca heula bisi naon wae nya. Baca. Oke, ulah we. Urang tingali. Naon atuh asa teh? Ih naonnya kok hese. Duh, di mana toyong paket ti bibi? Toyong. Iya, nu kota tuh Gunti. Kuhuntu deui mah beri turun sing tarik. Dapat tukang rong ieu. Apa? Wuhui. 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 Naon ieu teh atuh? Gegel deui. Gas. Ah, nyeri untu asal linu. Aya mundur dulu. Tuh. Buat ini atuh. Naon? Tara bulan puasa ya kurma. Ya Allah. Oh, jangan aja. Oh, Yay, logam emas. Ya ampun. Iya, alhamdulillah. Logam emas, alhamdulillah. Ya Allah, teh sia-sia aing pesen di TikTok top teh. Hoi, kurma ya logam emasan, guys. Dia, aya logam emasan berarti ya logam emas ya bener. Alhamdulillah, aya logam emasan, guys. Buka ya Allah. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Ya Allah berkas dari bulan puasa. Sebentar lagi bulan puasa. Alhamdulillah. Ada logam emas, guys. Alhamdulillah. Hui. Alhamdulillah. Kurma. Aduh ya ampun. Aku belinya dari TikTok Top, guys. Alhamdulillah menang. Kurmanya legit, guys. Bismillah coba ya. Ya, lu jangan tajil ke bulan puasa lah di mehul ayeuna geuningan. Menteng. Ya. Bulan puasa. Udah ya.